Nagwaras iti social media ti video dagiti mannalon a maibelbelleng iti saan a nagatang a radish manibad iti may sa atrak iti igid ti kalsada. Kumusta ka din ti supply kan demand ti natnateng iti vegetable trading areas iti La Trinidad? Ada detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Iti daytoy a video, makita ti pan nakaibelang dagiti tonelada a radish iti kalsada. Sigun iti uploader, manipod dagitoy ijay kibungan an iturong ijay Zambales. Dua atrak a naglaon ti nasurok 3,000 a tonelada ti radish ti inturong da iti lugar. Ngem 300 kilos laeng tinagatang iti nababa a presyo a 4,000 pesos. Gaputa saan a nailako dagitoy kan iti kinaadayo ti biyahe, adu dagiti nadadael iso nga inbeleng dan dagitoy. Ma'am, jangan nabating nga hanmi nga naapit nga radish ko hanmi nga may biyahe tanagadoyo nga ti pagsat dito at nababamot ti presyo nga masukatan ti crudo ma'am. Or ayan mi nga ngumina nga ti presyo ma'am. When no ngumatong nga dagos nga nuhan ko may basura na tara dito garden. Kidkid dawan dati tulong ti lokal o gobyerno tapno mailako dagiti apit da uray iti nababa a presyo tapno saan a masayang ti bannog da. Kabayatan na saan nga oversupply tinatang iti Benguet Agri-Pinoy Trading Center pakairamanan dagiti radish. Ngem nababa ti bilang dagiti aggatang kadagitoy. In madungaminan tinagmula na ti panag-aapit ti radish. As makita tayo dagiti quality nga iti radish, adadi ay nalaka nga malusaw, adadi jay matibay, dati difference na ti radish, no apay nga maminsan, ag ibelbeleng da nga dagos, dagitoy farmers, tanok kitampi man jay bulong na, agluslusaw nga dagos. Sigunmat iti baptisi, normal ti supply kan presyo dagiti natnatang kan awan dagiti mabatbati kalpasan ti trading iti agmalam. Iti agdama, agay ay ayam iti 10 aging 20 pesos ti presyo ti radish, 5 aging 15 pesos ti presyo ti repolyo, depende iti kinadakkel kan klase daytoy. 16 aging 82 pesos ti patatas, kan 10 aging 35 pesos ti carrots. Ngayon po is normal naman, even the prices, usual naman po yung mga price natin. Wala pa naman po tayong nakikitang masyadong pagbaba ng mga prices natin dito sa baptisi. And even the supply is normal naman po siya. Kas kanayunan at tulong na ipaayan iti 50% discount dagiti farmers truck nga agturturong iti baptisi kan agpatingga daytoy aging ga iti maudi nga aldaw ti Hulyo. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.